Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Jumpa lagi sama kita nih dari bengkel Merga Motor ya. Nah, kita siang ini kedatangan mobil Toyota Hilux ya 2017. Nah, ini keluhannya katanya ada bunyi-bunyi kata customernya saat di jalan. Bunyinya ada beberapa suara ya, ada yang ngik-ngik gitu kan, ada yang ngek-ngek gitu ya, sama kalau kena poldur ayunannya udah kurang enak gitu teman-teman ya. Nah, ini kita udah lakukan pembongkaran teman-teman nih ya. Kemungkinan besar kita nggak tahu ya pemakaian ini seperti apa, dan memang kalau dilihat dari fisik yang komponen kita bongkar-bongkar nih seperti ini ya, lower arm gitu, seperti lower arm nih dia, si busing bagian bawah sini nih pecah nih teman-teman nih, tuh ya, ini pecah nih gitu. Nah, ini dia bisa menimbulkan suara sama spuringan jadi kurang maksimal hasilnya. Begitu juga dengan yang besarnya nih ya, ini pecah juga gitu ya. Ini yang bagian sebelah kanan nih teman-teman, ini namanya lower arm. Terus yang berikutnya nih si ball joint tuh, ball jointnya udah koplak tuh ya, udah koplak si ball jointnya. Nah, ini dia bisa bikin setir nggak padat, spuringan juga nggak mantep gitu ya, sama bikin bunyi-bunyi ya. Ini dari ball joint ini. Nah, ini lower arm ya, ini juga sama teman-teman ya, sama halnya antara kanan dan sebelah kiri ya. Nah, itu juga yang dengan yang besarnya ya, pecah retak juga bagian dalamnya. Terus kemudian sama juga dengan ball jointnya ya, tuh ya, udah oblak ya, udah oblak teman-teman. Nah, ini kita ganti, ini kita rekondisi teman-teman nih, ini kita rekondisi ball jointnya. Terus berikutnya itu yang kita ganti nih, ini ya namanya karet stabil nih. Nah, karet stabilnya nih ukurannya 32 ya, termasuk cukup besar lah buat ukuran mobil ya. Ini udah belum pernah diganti dari baru, makanya jebeu jebeu alias megar. Nah, ini yang barunya seperti ini teman-teman nih ya, jauh berbeda tuh ya, jauh banget bedanya ya. Nah, ini karetnya udah keras, ini karetnya masih lentur. Oke teman-teman ya, ini kita ganti juga. Terus kita geser ke sebelah sini ya, geser sebelah sini tuh ada komponen namanya long tie rod ya. Nah, ini long tie rodnya sama oblak seperti tadi ya, ball joint. Kemudian ini juga sama, tie rodnya pecah tuh, dia punya bootnya ya. Nah, ini kita rekondisi juga sama ya teman-teman ya, ini kanan kiri. Terus ini nanti juga bootnya kita ganti nih, udah keras. Terus ini ada link stabil ya, link stabilnya udah mundur juga. Terus ini ada upper arm juga. Nah, upper arm juga masih bagus ya, kalau upper armnya masih pada bagus, belum ada yang pecah. Ini kita nggak ganti, hanya ini aja teman-teman nih, tuh ya, koclak gitu ya. Ini upper armnya ya. Terus geser nih, tadi sama link stabil ya, belum pernah diganti kayaknya nih. Terus kemudian ini ada shock breaker. Nah, si shock breakernya ini kalau kita tekan ya, kita tekan seperti ini masih kuat cukup ya, namanya baliknya terlambat ya. Nah, ini udah lemah tandanya gitu. Nah, ini kita sarankan untuk diganti ya teman-teman. Terus ini juga ada support shock, ini pecah ya, jebol tuh, supportnya pecah ya. Nah, ini kita ganti nih. Oke teman-teman, itu yang kita rekomendasikan untuk diganti. Mana yang diganti, mana yang tidak diganti, kemudian mana yang bisa kita repair atau rekondisi ya. Nah, nanti proses berikutnya ada di workshop kita di belakang, teman-teman bisa lihat caranya ya, kita mengerjakannya seperti apa. Dan barang yang diganti nanti yang asli apa imitasi itu tergantung dari si customernya teman-teman. Oke, itu dulu ya, nanti lanjut lagi video berikutnya di belakang. Oke, ciao.
dan ini setelah direkondisi, diperbaiki, jadi keras ya. Semuanya keras. Aduh, mantap ini mah. Harus pakai tenaga dalam. Dan ini sekalian kita cuci juga nih, udah semua. Tinggal kita nunggu busing aremnya yang besar. Wah, jadi mantep ini mah. Nah, dan ini untuk shock breakernya. Shock breakernya yang ori ya. Ori nih yang ori tuh. Ada barcode-nya. Wah, ingat Pak. Hah? Oh, iya, lagi proses pemasangan. Oh, gampang. Nah, ini untuk karet bootlongnya nih. Masih baru nih. Oh, lembek amat nih, mantap. Oke, kembali lagi bersama Bengkel Merdeka Motor. Setelah proses dari bongkar sampai pasang, ini hasilnya Bagus sih, gak ada bunyi. gimana hasilnya? Bagus, gak ada bunyi. Mantap. Tadi ganti apa aja jadinya? Tadi busing arem, terus shock breaker, karet stabil, servis kaki-kaki. Mantap ini, gak ada bunyi. Oke guys, segitu dulu dari kita. Kalau ada keluhan atau bunyi-bunyi dari mobil kalian, langsung saja bawa ke bengkel kita di Jalan RC Veteran Raya nomor 20 Bintaro Pesanggrahan, Jakarta Selatan. Untuk pengecekan gratis, tidak ada biaya. Yuk booking sekarang di bengkelmerdekamotor.id atau bisa chat ke nomor WhatsApp kami di 0878 4054 1393. Ditunggu kedatangannya.